Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalanai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade yiánttun arekkán Borma zubanor video clip, 1 minute 52 second. Eçé ze buijjá gobar border, íte hoódde Rohingyar KTA eta moddo ARSA hoódde híbare Sinaiye bule 50,000 AK-47 dibálla buliyóre hoiyé. Ki hoiyé de? Sinaiye Rohingyar dase ARSA tonzim híbare AK-47 50,000 dibálla buliyóre hoiyé. Toi itar hotá óilde, endilla zodi ARSA party hoódde híbare 50,000 AK-47 diba hoódde yián ekkán moksod óiye de, hoódde yián diyóre Mog bagire hoódde tolan gorí Arkanore yián kobza goráibolla. Arkanore kobza gorí gorí Sinaiye de asé, yián zin asé, simangi ókkol asé, kepuru simangi ókkol asé, simanar maze pipeline ókkol asé, gasor line ókkol asé, inore de asé kabi goríbolla, inore sólibolla. Sinar de asé tijarot yián sólibolla, e ARSAre de asé AK-47 50,000 diyóre de asé Arkanore Mog bagire tolan gorá di, Mog bagire mari, Mog bagire duñrai, e kobza goráibolla, Sinaiye de asé ARSAre e dui hátiyar in dibolla hoódde. Itar hotá óilde. Ite hoódde zodi endilla hoódde óile hoódde añárattú yián beci huciyar táa foribó. Bana sirif, mane, añára yalla no. Hé, Mogor e partylla no. Fura hoódde Amerikar ziyán ekkán giya asé, híyan uore hoódde, mane, musibot foribó goi. Híyan uore mane rukawat foribó goi. Yián añárattú beci kucíc gorí za foribó, ham yián óito no dibolla. Yián hoito saádde ite hotá buijjó né? Yián gorónor maze AK-47 50,000 de asé, ARSA hoódde party ibare diyóre de asé, Arkanore kobza gorá bái Sinaiye, ó edin simangi ókkol asé, Sinar tijarot ókkol asé Arkanor maze, kepuru de asé, gasor pipeline tailine zin ókkol asé. Yar age hóboror maze fúni de 11 na hoó factory asé bule Arkanor maze Sinar gasor pipeline ite loi. Í bekkúnore zete kobza gorá dibolla ARSA diyóre, itare ARSAre hátiyar di, í Sinai de asé yián goríbolla saádde, yián goillé, hoódde Amerikar ziyán ekkán nozoriya asé, yián uore dabó foribó, hoódde añára yián bilkúl óite di no faijjum, beci huciyar táa foribó, yián hoiyóre hoódde, ite koumore uska diyóre hoódde, hotá buijjó né? E buijjá, e kutta ite. Uggwá Mogge ók, Bormaiya ók, itar nam óiye de Doktor Kyo Naing. Doktor Kyo Naing, itar nam óiye de. Añár mone hoó ibá tokriban Mog óit fare fán lage. Toi ite zin hotá hoór, online or maze aiyóre, endilla gorí duniyaire zanaiyóre, zin te hotá hoór, hás gorí ARSAre target rakíyore. Te añára onora itar ei gagguani iyanor mutallek añára ki buzí fari? Buzón né? Zar buijjá te zeddur buijjó, onora hoi aiccó. Iyan añár buzar mozin, hoito gele ki zano ni mor báiyain? Ite online or maze aiyóre hotá in hon, ARSAre target rakíyore, tar koumore uskai don, mani ARSAre target rakíyore. Sinaiye átiyar douk no douk, ARSAre support gorók no gorók, ARSAre modot gorók no gorók, lekin fura duniyai zane de Sinar de asé hás karbar Arkanor maze bekkín. Te ehón Sinar loi adde Mog bagi ókkol loiyóre nozoriya ziyán accíl ekkán, yián bodoli giyé goi. Yián bekkúne zano de hotá. Yián óilde Sinaiye yar age Mog bagire modot goijjíl de asé. Te ehón nozoriya yiánottú hoçai felaiyé Sinaiye kella. Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí faijjé ar ehón side loiyé de Amerikar. Hotá gom gorí buza foribó. Side loiyé de Amerikar. Yar age Arkanore kobza goríbar age Sinattú yó modot loi, Sinaiye modot dil. Sinaiye kiyal goijjíl de Mog bagi ín de asé añár kabur bútore táibo. Buijjó né? Kobza gorí zettót faijjé Mog bagiye, Amerikar side loi felaiyé, Sinar loi de asé, dehá zar de taallukat hom gorí felaiyé, yián Sinaiye buzí fari. Toi Sinaiye ham yián gorédde endilla óit fare, modot gorók goi, ARSAre no gorók goi. Ar dháttú ARSAye Mog bagire Arkanor zominor maze tíyaito no der. Buzón né? Mog bagire Arkanor zominor maze tiyai don de, dekó onora halot. Iín añáttu hoó no forer. ARSA ye ki gorer hoóde moidanor maze onora dekór, Mog bagire kura somar mare. Buzón na? Ar dháktu militari hókumote óde óde Sinar bol loiyóre, Sinar théla loi, zaga bor zaga, deikkó onora, Pokto óite, Cópiyo óite, endilla zaga zaga de asé, háwai hámela gorí, Mog ókkol sang sang morer. Mog bagi héttu dái no farer. Dáiyore ikká aile Bangladecor uzu faraite saile hénti ARSA ye marer. Sur gorí faraile Bangladecor hókumote dóri fele, dekó onora. Tóile Mog bagitte ehón dáibolla zaga nai. Kiyólla Mog bagi munafiki goijjé foila cúrur maze Mog bagire tuli dil de militari. Rohingyare genocide goríbolla saiya. Mog bagir balai soiya. Foila cúrur maze banai dil de militari hókumote Mog bagire Rohingyare genocide goríbolla. Rohingyare genocide gorí fele mili zuli tara. Ahéritte foila cúrur Mog bagir beimani óil de militari loi. Ar bar militarir tu Mog bagi eda asé, Arkanore kobza gorí felaiye. Ín goijjé de har modot loi, Sinar modot loi beci bák Mog bagi ókkole. Iye ar bar Sinar loiyore beimani gorí felaiye. Sinar sáit eri diyore Mog bagiye Amerikar sáit dóijje onora dekór. Tóile iín de asé Sine eta ar bái. Tóile hamiyan ARSA re modot gorók goi no gorók goi, yiánore te ekkán bahana di. Itar moksod óiye de ARSA re mani kúla tamagar nozoror maze, Amerikar nozoror maze de asé ducmon banai don, terrorist banai don. Take yar age zendilla Filipinor maze de asé Abu Sayyaf hoó de uggwá party accíl, Mujahid party. Íbare Amerika golaiyore maraiyé de Filipinor maze. Haleke Allah hoó de sobor gor. Filipinor zin musolman accíl, ítara azadi fai giyé, ítara azadi diya foijjé, ítara hók diya foijjé. Zendilla bok goi. Abu Sayyaf party re marail de Amerikar diyore. Iya iyó de asé ARSA re héndilla target rakiyore Amerikar di maraibálla ite uskainna hotá ite hoó de. Itarar moksod óiye de koumore uskai di, hé, ARSA re duniyair nozoror maze hóraf banai don. Amerikar ahérit te Amerikar uore niye hotá hoó. Sinaye de asé ARSA re modot gorer, AK-45 de asé 50,000. Take Arkanore somali farban, Sinar kabur maze rai farban, ARSA r modot loi en hoito sar de ite. Hoó de yián hoó de añára hoito dine hoijjum, yián óile Amerikar loddo muckil asé, Amerikar nozoriya ziyán asé Arkanor maze. Yián udda hoó de ite bon goraibálla sar de. Take Amerikare uskai di, hé, duniyare uskai di, ARSA re terrorist banaiyore duniyait mara bon. Itar moksod yián loiyore ite hotá yián hoó de yián be clear. Hé, buijjó né mor báiyain? Lekin, incállah, biiznillah, itarar ganda erada, ganda koum iín, ganda erada iín honó dino kamiyab no óibo, incállah, biiznillah. Halot ze halot ói aiyér, hé, miyula óile boiyar ba zodde de yián bekkúne zano. Icára buzá foribó añárattú. Miyula óiye diba, hámaká zod di zaibo. Boiyare hábala halote buzá za. Miyula óiyere boiyar baile, iín zod dibo de endilla halot dehá za. Endilla halot zetté maze ói aiccé, itara yián óito no dibolla kucíc goredde. Arkanor zobinor maze hotá buijjó né? Arkanor zobinor halot nozoriya agor íba nai, bodoli giyé goi ehón. Buijjó né? Sinaiye Mog bagir adde Amerikar planore thar faiyore Sinaiye ki gorer onora dekór. Bangladecore hondilla gori ki ki modot goijjé onora deikkó. Aró zin zin modot gora forin Sinaiye gori zaibo. Ar ekta hoto military thela diyore. Military de asé yara maittiye faitto no mare, ya de asé Sinar thela loi. Ya ze mara marer. Buijjó né? Mog bagire eri tiyai no dibo. Tóile iín moksod ki Sinar? Sinaiye itarar de asé ganda plan ore thar fai Mog bagir. Amerika ye de asé Mog bagire, India ye de asé Mog bagire, Amerika loi de India loi thela di. Arkanor maze Mogor dec banaiyore Sinar addu ebola saat diye Sinaiye thar fai. Thar fai baade ham yián goredde. Hotá buijjó né? Toi iínor ganda, ei Bugdis iínor ganda erada iín hono dino kamiyab no óibo. Buijjó né? Mog iín foila cúrur maze nomok haram militarir. Ar moto zaire Sinar nomok haram. Buijjó né? Tóile itara to amar dinor torfóttu aiyóre mara dóijje. Ya hoó de, ARSA re ducmon banai do. Kiyólla daine farer, duar rasta bon gori félaiye. Onte militari marer, ente daine farer. Eçe hoto daile motor ente ARSA ókkol. ARSA ye mari toba gori den. Sur gori ente goli tuli aile yo hínore Bangladece dóri fele. Tóile itarar háin nai Mog bagi ókkole to ya fol kuttar dile fol ói giyé de, ite de asé, Doctor Kiyonai hoó de ite de asé, gaggu de kutta gaggu hong buijjó né, tar komore uskai dibolla saá de, Amerikare uskai dibolla saá de, hákiri hotá óile mor báiyain buijjó né. Allah iín honodine kamiyab no goribo. Rohingyattu, Rohingyar ham Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre Gorí ro incállah, gorí yó za foribó fura koumottú. Allah bekkúnore buzíyore hókkor uore aiyóre joddojohód goríbolla, nizor hókkolla, nizor goijjé zulumor bodola Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore toufik ata gorí douk. NUG Hawaii hókumotor de asé, ei, Aung Kyaw Musa feriya. Ei mari midiyar torfóttu sual asali gorédde, ei íba hoódde. Mani, federal democracy aníbolla buliyóre insáni hókuk zedún asé, iín hoóde bekkún mukammal doon zorurot. Éçe mazé Ruáingaré yó, Ruáingar hók Ruáingaré diya zaibou. Eén hoiyé de yíanor mazé hoóde kissú singom ókkol asé, kissú yíanor hélaf abas ókkol asé, táile yó hoóde añára Ruáingar torfóttu uggúa NUG Hawaii hókumotor mazé uggúa wozir loibolla buliyóre, uggúa wonji, uggúa wozir loibolla buliyóre, Ruáingar murubbi ókkol loiyóre añára hotábattá fáisala goijjí, eén hoiyé. Hoóde yían abbára hoibá, ende buzí fara fán. NUG Hawaii hókumotor kanun mozin zibá tará decór mazé federal democracy aníbolla buli sar. Yíanor mazé federal democracy aníbolla buliyóre insáni hók hoóde hín de asé hámaká doon zorurot. Insáni hók diya foribó de éçe Ruáinga koumoré yó, minority koumoré yó doode, tarare yó Ruáingar hók diya foribó de, yían de asé tará gorí giyé de yíanor mazé kissú singom ókkol yíanor de asé hélaf abas ókkol uiththé hoór. Te abas ín táile yó Ruáingar torfóttu uggúa Hawaii hókumotor mazé wozir uggúa loibolla, uggúa wonji loibolla buliyóre ítara Ruáingar murubbi ókkol loi de fáisala goijjé yían hoór. Buzónne? Te yían aró lamba táit fare, bakira lamba yíanor mazé ki hoiyé yían to no uçé. Te yían óilde Aung Kyaw Mur de asé interview mazé hoiyé de hotá ar yé. Ó, jazakumullah khair, assalamu alaikum.